Абон республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло Осетия Ирыстоны студийы дзуӕппытӕ дӕтдзӕн республикӕйы цӕрджыты фӕрстытӕн. Комкоммӕ эфир уыдзӕн канал Осетия Ирыстоны ӕвддӕссахатыл. Ам телеканалы информацион службӕйы студийы трансляцимӕ алцыдӕр у цӕттӕ. Ӕвддӕссахатыл байгом уыдзӕн колл-центр дӕр, бӕрнон кусджытӕ исдзысты адӕмы фӕрстытӕ телефонӕй ӕмӕ социалон хызӕгты. Фӕрстытӕ раттӕн ис ныр дӕр сӕрмагонд телефон 33 35 ныртӕккӕ дӕр кусы. Оператортӕ фыссынц фарстатӕ, стӕй сӕ иууылдӕр фӕхӕццӕ кӕндзысты республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ. Эфиры рӕстӕг чи рбадзура, уыдонӕн та фадат уыдзӕн фарст раттын комкоммӕ хуызы. Цӕрджытӕн сӕ бон у фӕрстытӕ социалон хызӕгты ныууадзын дӕр. Сергей Меняйлойы ӕмӕ Осетия Ирыстоны аккаунтты ВКонтактейы, стӕй регионы разамынды центры телеграм-каналы чат-боты. Комкоммӕ эфир та ма фенӕн уыдзӕн паддзахадон телекомпани Аланийы сайты, республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ хицауады сӕрмагонд сайты, Осетия Ирыстоны ма паддзахадон телекомпани Аланийы YouTube-каналты, стӕй FM Алания-йы радиойы эфиры.